Täna lõppes toetusväejuhatuse logistikakoolis 6 nädalat kestnud sõiduki instruktori kursus. Kursuse jooksul võimaldati kursuslasel arendada võime korraldamaks tehnikaalast väljaõppe väeosades, mille tulemusena saab kaitseväes pädevad lõpptarbijad, kes on orienteeritud tehnika hea peremehelikule kasutamisele, pikendamaks tehnika jätkusuutliku ja ohutut ekspulatsiooni kaitseväes. Sõiduki instruktori kursusel osalevad tegevväelased, kelle igapäevaste tööülesannete hulka kuulub tehnikaalane väljaõppe korraldamine.